Ijambo rya mbere ndashimira Revera Imana iguha umugisha ko waduhaye kanisa sinoreka gukomeza kubivuga navuze ngo uko ufata grace niko nanjye mfata Imana iguha umugisha cyane. Ijambo rya kabiri ndashimira abaturoshe pasi bose ku isi Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha kuri kino gikorwa mwakoze. Nyine ngewe ndi mu bantu novuga ngo ntago maze igihe muri turoshe pasi ariko agaciro bampaye bategura kino kintu nasanze ndi umuntu ukomeye. Imana ibagirire neza kandi izabageze kure kuko nkunda kuvuga ngo kubana neza n'abantu ni byiza cyane. Iyo zo kuba narabanye namwe nabi ntago mwari gukora kino gikorwa. Ndashimira Imana. Ikindi cya kabiri nkunda kuvuga ngo turoshe pasi nukuri ko Imana bataba muri turoshe pasi mwarahombye. Turoshe pasi ni abantu bagira urukundo nicyo kintu tuzwiho hano hanze nicyo kituranga. Nukuri ko Imana muzagane turoshe pasi niba wifuza kugera kure uzagane turoshe pasi. Turoshe pasi harimo abagabo harimo abashatswe harimo abantu benshi banduta ariko bampaye agaciro bakora kino gikorwa. Ndabashimiye cyane kandi ndabakunda. Aho nzaje hose ntago nzumva umuntu bavuga nabi mpari. Turoshe pasi turi abantu barenga mu ijana sibyo ariko nukuri ko Imana ndi mu bantu ba mbere bagerageza ntazamvugisha hano inbox uretse kuvuga ngo tuzaduhurira ku rubuga bose barabizi. Nukuri ko Imana ndabashimiye kandi nzabakumbura. Iyo tugiye ndabizi ko ubuntu buzakomeza kwaguka biri mu mutima. Benshi bashobora kwibaza ngo nkora kino kintu cyangwa se nitangira turoshe pasi kubera ko nkiri hano ariko mugiye kumenya uwo ndiwe ndi muri kiriya gihugu. Hari ikintu nkunda kuvuga ngo aba basore batarashaka n'abakobwa batarashaka mugomba gushakana. Nidushakana nicyo kizagaragaza rwa rukundo ruri muri twe. Ngiye nkunda reka mvuge kino kintu nkunda gusenga Imana kavuga ngo nzashakwe n'umuturoshe pasi kubera urukundo mbakunda. Dufite byinshi twavuga ariko twarondogora mutuze ariko twarondogora mureke meze na konsole nawe avuge nk'umunota umwe tumara duheza abandi. Murakoze cyane. Haleluya. Mimi nitatumia Kiswahili juu ndio rahisi kwangu. Kikongo si sana. Mbele na mbele tutaanza na kushukuru. Tunashukuru Mungu kwamba tumekuwa hapa si kwa kupenda kwetu. Kasi Mungu ingetuwezesha atungekuwa hapa. Nashukuru Mungu kwa wale wote wameweza kukuja. Wabarikiwe na time yao pia itafika. Sana sana nashukuru True Worshipers. Imekuwa family kwetu. Tunawapenda sana. Na Mungu endelee kutuinua itufikishe kiwango tunawish. Tunashukuru Mungu tena kwa pastor hapa mwameweza kutupatia kanisa. Tunashukuru sana na nimefurahi kuwa hapa. Nimefurahi sana sana sana. Ubarikiwe. Juka ungetukubalia atungekuwa hapa. Na ni mpango wa Mungu ilijua tutakuwa hapa. Mbarikiwe sana. True Worshiper tutawamiss. Tunawapenda. Chenye Mungu itatuwezesha tutafanya. Na pia nyinyi ni family. Aki mtu hajajoin True Worshiper sijui anangoja nini. Juu True Worshiper kwangu
Juu true worshiper kwangu mimi mwenyewe kivyangu imekuwa family kwangu. Sikuwa najua kuwa na confidence, sikuwa najua kuimba, sikuwa najua anything, but hata mkeza niambia niwaongoze hapa, naweza waongoza. True worshiper nimejulia kuomba, nimejulia, sijui hadi naweza semaje. Mbarikiwe. Mbarikiwe, nikipata time nitawaimbisha. Thank you. Zukuri biragoye cyane kumva bene data bahagaze aha ngaha basezera, biragoye cyane. Byo biza bikunda nko kungora cyane kubera kuko kera amarira yageze aha ngaha yahageze cyane. Biza bingora cyane no gusezera umuntu, nshaka ngo musezere mbere yuko k'Icyumweru kugira ngo basi nibagirwe kuko namusezeye kubera iyo mpamvu. Zukuri mwatubereye abana beza cyane. Queen ataraza muri Troshpazi je namumenye kera cyane, yabaye inshuti yanje kuva kera cyane, kuva 2019 ndakeka nibwo namumenye ataraza muri Troshpazi. Aje ndabyishimira cyane, yambere inshuti nziza cyane kugeza n'ubu ngubu, kugezaho anyita manyana ataranashakwa. Nta jambo na rimwe iyo nyandikiye azavuga ngo mwiriwe cyangwa se bite manyana. Ni ukuvuga ngo igihe umuhungu wanje yashatse umukobwa we cyangwa se umukobwa wanje yashatswe n'umuhungu wiwe, aho ngaho niho bitana ba manyana. Icyo kintu azakivuga cyane nkumva ndabyishimiye cyane, kandi ndifuza kubera kuko ahora bisaba nanjye mbyifuza. Imana izahuza abana bacu igatuma tuba ba manyana. Tuzagukumbura kandi tuzakomeza tuvugane nawe, tuzarushirizaho cyane, ntabwo tuzareka kukuvugisha. So reka nsabe, reka tubanze n'umuntu wa Kayole, hanyuma Merisa aravuga, Beli iminota ibiri, murakoresha iminota 6 n'abantu 3. Belize yavuze kuko ashobora kutazaboneka kwa gatatu, turamuha umwanya na Merci, hanyuma na Gisubizo n'abantu 3. Nibasoza turaza Queen asabiye Trezor nawe umunota umwe, kubera kuko abisabye reka tumuheze uwo munota, hanyuma turaja kwinjira no mu mwanya w'amagifti. Ikindi abantu bari hano ntimutahe, turaza gusangira soda. Troshpazi yabateguriye akantu ko kumwe hariya, n'agasembole gatoya ko kugira ngo twishimane na bene data. Abantu ntibatahe, ziriya soda ziri hariya turaza kuzimwa, timuzisige ni izanyu, siko bimeze. Amen. Mbere na mbere true worshippers bakunda cyane, kandi Imana umugisha mwebwe mwese mwitabiriye. Ni by'agaciro kuza gusezera umuvandimwe Queen, so Imana umugisha cyane. Dushimiye umushumba hano, Imana umugisha kuduha ikibanza, mu by'ukuri turagushimiye cyane, Imana iguhe umugisha mwinshi. Hanyuma gusezera ntabwo bijya byoroha. Icyambere Queen yari umunyamuryango wacu worshippers hano Moja, nubwo twebwe worshippers yose dukorera mu rusange cyane, ariko yabarizwaga hano Moja. Urumva tuzi imbaraga zikomeye cyane, the same to Joy. Mu by'ukuri turabasabira safe journey, Imana izabane namwe cyane. Hanyuma reka mvuge gato kuri Queen wenda na Joy umunota umwe, ntago ntinda.
muraza kumbabarira. Queen mu by'ukuri twamwigiye ibintu byinshi. Umunsi wa mbere nza muri True Worshipers ni Queen twajyanye, ntago sinzi nimba byibuka. Yarampamagaye ngiye ntago nari nza Kitengela aho basengeraga, ariko Queen yaranshatse arambura avugisha sister wanjye. Amen. Avugisha sister wanjye aza kumfatisha, bituma umunsi wa mbere njya muri True Worshipers badutumiye nibwo nahise niruburamo bitewe n'urukundo banyeretse. Iyi ministeri mu by'ukuri ministeri nziza, turakundana twese, murabona ukuntu witabiriye umunsi, ariko byose ndabikesha Queen mu by'ukuri. Twarajyanye uwo munsi turagarukana, mu by'ukuri ameze nk'umubyeyi kuri True Worshipers hano Umoja. Ntago umuntu ashobora kubura fair imujyana Kitengela Kasarani, aba yabikubajije abidufashamo cyane mu kintu kijyanye no gukipinga time. Queen ntago ari ukumutaka, wenda abo bose barabizi, niwe wa mbere uzuza ari kumwe na Joy, baza bakadutanga twebwe baje kurepeta, ariko twihaye umukoro nka True Worshipers tugiye gusigara nka Queen mu kimbo cyiwe, twebwe twese, kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze utere imbere. Mu by'ukuri twifurije Queen na Joy urugendo rwiza, kandi dutandukanye kubw'umibiri ariko imitima turacari kumwe. Muzakomeze kuba intwari nk'uko byari bisanzwe, wowe na Joy muzakomeze kutubera abavandimwe, inshuti, kandi twari twamusezeye muri korali ibintu yatwijeje kandi yatwemereye. Mu by'ukuri turamushimira, turamuzi cyane, n'umuntu w'umugabo. Haleluya, amen. Mu by'ukuri Imana izakomeze kubana namwe, muzakomeze gukorera umurimo, mukomeze gukunda True Worshipers. Dukeneye kuyagura ku isi hose. Sawa, murakoze, Imana umugisha cyane. Haleluya, Yesu ashimwe. Icyambere ndashima Imana yo yemeye ko tugiriza isaha turi bazima, ngashimira Imana ko yanzanye muri True Worshipers. Kare twavuganye na neza, twari mu modoka, nibuka harimo abo twabanye batadusezeye, numva ndababaye, ariko ndashima Queen na Joy bemeye kudusezera. Imana ibaho umugisha, tugiranye ibihe byiza. Ibi bibaye hano ushobora kubifata nk'ibisanzwe, ariko ntabwo ari bisanzwe, n'impamba n'imbaraga. Imana izibane namwe iyo mugiye. Hari ikintu ngiye kubatekerera, ikintu uhawe n'amasengesho, uhawe n'amavi ukirindisha amavi, nicyo uhawe n'amasengesho ukirindisha amasengesho. Iyo mugiye ni heza, hari ibintu byiza, ariko ntimukajye ngo mugahimbe mwibagire icyo Imana yabakoreye. Nivyo byahumiye Sawuli amaze kuba umuntu akomeye, agatunga akaja hejuru, yibagiye Imana. Amaze kwibagira Imana, Imana imukuraho mwuka wera, bimutera kurangiza nabi. Ntimuze mwibagire Imana. Imana ibi ya mbere muri mwebwe, mwuzure umwuka w'Imana. Mugende mubera amatara abo musanze hariya, mubere ku bwiza bw'Imana, mwagura umurimo muyikorere. Hariho vendredi tuja mu ikesha, nabanje guca ahantu gusenga, batanga témoignage yamfashije, niyo ngiye kubabwira. Hari abantu bakunda gusenga nkuko natwe dusenga, baragenda bagasenga. Yari umuhungu umusore agakunda kubyura abandi ngo dusenge, bagasenga bakongera bagasenga. Imana iramwishura, imuha akazi hari mu Rwanda, akora muri banke, aronka amafaranga menshi, agira imodoka, aronka ibyiza byose. Ngo birangije ahura n'abandi bahora basengana mu gitondo, yacanebwa kubera yamaze gushika mu bisubizo. Bahuye ngo arababwira ngo ngo muracakora bya bindi by'abana. Urumva y'amasengesho ahindutse ibintu by'abana. Burya Imana ngo adresse yagukuyemo ibiki hafise yo gusubiza nubwo waba wageze iriya. Nta bantu baragiye muri Amerika bagarutse, barahari, hariho n'abaruhiyeyo. Rero uwo muntu amaze kubabwira gutyo, burya Imana ntikinishwa. Ibi bya processus baraza ngaha muri Kenya,
wa muntu yarafise vya bindi biba biragiye abaho nabo bari mu caro. Bamwe bababwira ngo muriko mukiri iby'abana. Uwo munsi n'abapasiteri hano bafise vyinshi ivyo kurya n'ivyo bafise n'ivyo gutanga, ariko nawe ari mu caro. Byamunaniye no kuba muri Nairobi. Rero mwibagira Imana, ntimuze mwibagira Imana yabakuye. Mugenda ahubwo muyikorere gusumba. Hari umuntu yavuze ngo we Imana impaye promotion, ahubwo ngerageza cyane kongera gukora cyane kugira ngo singasubire muri hamwe yankura ibi kihafise address Imana yagukuye kihafise. Irindi jambo ngiye kuvuga nabwiye kare neza, umuntu agutanze kwiruka ashaka kutagutanga gushika. Jewe nabatanze kuri indege ngiye muri Amerika, ariko sinashitse ndaga barangarura umunsi ndi muri Nairobi, ariko kuba hano n'umugambi w'Imana kuko turashpazi mwambereye umugisha. Umukozi w'Imana hari jambo yavuze kandi yavugishijwe, yavuze ko turashpazi hari ukuntu yumvise indirimbo harayumva, ariko yazumvise ukundi kuntu. Abantu twari kumwe ahantu muri kesha, Imana yavuze ko turashpazi igiye gukundwa, igiye kuja hejuru, murabyibuka? Rero ntimubyirata, ahubwo turushirize gusenga. Siko bimeze kugira ngo tuje hejuru cyane. Ndabakunda mwambereye umugisha. La fois passée nari ngiye kuja ahantu kure yanyu. Merci tubivugana na Berize, ndamushimiye yafashije kwa applying ibyo bintu, baranyemerera pe ugira umugisha. Ariko numva umutima ubiranse nubise ko ntazobana na Troshpazi, ngenda gusenga. Imana ituma umuntu ngo ahantu ugiye siho, kandi hari umugisha. Kandi nari maze kurihirwa amaero menshi cyane pe, ngira ikibazo cy'umuntu yandihiye amaero yiwe amahera menshi, ndavuga ndamubwira iki ko byose banyiteze. Ariko ndasenga Imana irabimwumvisha. Ndashima Imana ko nabahawe. Murakoze. Ndabakunda konso. Gwino ngumbire umuhobere. I love you. Gwino ngwino. Yes, reka dusabe na Trezor murase ku ntego, kubera kuko kuwa kabiri turacyafite umwanya, niko kwiza amasaha yagiye. Byukuri uyu mwanya ufiwe biraza kugora gusezera Queen. Ngewe guhera nkibizumva byarangoye. Biruze kutugora ariko turihangana kandi Imana idufashe. Queen ni mushiki wanje neza, turavukana mu Murara. Joy ni umwishwa wanje, nyina ni mushiki wanje. Ndi muyomba wiwe, urumva. Twabanye nabo mu buryo twabanyemo, ntitwabanye mu buryo bw'imirara, twabanye mu buryo bw'intuze bw'umurimo w'Imana cyane, niho twagiye tumenyana cyane. Ariko muri Troshpazi Imana iguha umugisha. Mfite byinshi byo kuvuga. Niho twatangiranye umurimo, dutangira umurimo hano, niho twatangiranye na Queen wa Troshpazi, mba perezida aba vice. Turwana intambara nyinshi, dukemura byinshi turi kumwe, ntiyantererana sinamutererana. Akaza dusubizamo inama cyane cyane, yakundaga kutugira inama kugira ngo umurimo ubashe gukoreka neza. Wahengamaga kuhengamura, wagira gutya akakubwira. So Imana iguha umugisha, ntituzaba kwibagirwa ibyo wagiye ukora. Urugero Queen yari agezemo bwo gukorera Troshpazi, pani Imana Troshpazi kuko ntabwo dukorera Imana. Urwego yari agezeho gukorera Troshpazi, nibwo nari ngezemo kuvaho Kasarani bafunguye, nibwo rwego nari ngezemo.
mbikubwire wenda mbivuge ndangize nama ndangiza troshpazi twagize nagiraga imbogamizi cyane ko hano mpafunguye nkajiriye bikambera ikibazo ariko kwe yarambohoye arambwira ngo uzugenda ndi hano nagisubizo akanampa amatike rimwe na rimwe niye nayabuze Imana iguha umugisha ubu nyine ngiye gukorera turu mu turere twose ndahagarara aba babinziho ngira practice ya hano ku ikanisa kagira practice ya turu kabiri na kasarani kabiri bucumweru cyose nzandi peta muri turu mbese mba ndi busy kubera turu uwo mutwaro naho gukuyoma nzakora mu mwanya wawe tugira ikibazo turu isigayemo abagabo watoje